Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire, tuyagire rero, tuyagire, tuyagire rero. Harabaye abana b'abakobwa bagenda kuvoma, umwe muri bo agenda yambaye muringa, yongera kandi agenda ararya utuntu bita uduhengerihengeri. Bageze mu nzira bagenda kuvoma, ba bandi bakamubwira bati raba uduheko uduhengerihengeri, nawe arabimpa. Barabandanya barabandanya, ariko bagenda bamugirira ishari kubera ko yari afise utuntu agiye arihereza nabo batadufise. Baragenda bashika mu mwonga baravoma, baravoma bose, nawe aza kuvoma ubwa nyuma. Imbere yo kuvoma arabanza arakura wa muringa yari yambaye awushira hasi, araheza aravoma amazi, ahejeje arakuramwo mu mwonga ico yari yatwaye, barikorera baraduga. Baduze agenda yibagiye kwambara wa muringa wiwe yagenda yakura kubera agira avome. Barabandanya baraduga, bashitse kure y'umwonga bavomyemwo, niko guca yibuka yuko wa muringa yawusize. Atangura kwiyumvira ingene aza guseruka mu maso y'abavyeyi biwe atawutwaye, biramwanka mu nda. Niko kubabwira ati ndabasavye mumperekeze dusubire hariya mu mwonga ntore wa muringa nawibagiye. Ba bandi nabo bati twa duhengerihengeri warya ukatwima nitwo tuguherekeza, twebwe ntitukugera inyuma. Arabagora arabahata gose ngo bamuherekeze, nabo baramwangira. Niko guca avuga ati n'ubundi ari ugupfa ndapfuye, nta kuntu na kumwe nogenda muhira ntawutwaye, reka ngende ndawutore hanyuma mpeze ngaruke. Ararya umutima amenyo aragenda, ariko ajyana ubwoba bwinshi, ariko aratamaza nyahantu yawusize arawubona, ariko abona igisizi imwe cicaye impande ya nyahantu, ariyumvira ingene aza kubigenza, n'ubundi biranga. Ati ko bigenda kose ndawutora. Aca aragenda buke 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 arashika aho yowutoye, ca gisizi imwe kimubwira kiti we wacizaho urondera iki ngaha? Wa mukobwa ati burya naje kuvoma none nibagiye umuringa wanje niwo ngarutse gutora. Kica kimubwira kiti imbere yuko utora uwo muringa wawe ca ngaha ubanze unobe inda. Wa mukobwa aregera, ca kimubwira kati ubwo unobako bwose ucurya, urundi unoba ucurya, wase naho ndakurya jewe. Wa mukobwa aragenda tangura kukinoba zanda, arakinobagura anobagura, naco kimwereka yuko casinziriye, kumbe kiriko kiramuraba. Anoba ata, anoba ata, asubira anoba urundi ata, kirateba kimubwira kiti ivyo bintu uriko uragira n'ibiki? Nakubwiye yuko ubwo unoba ucurya. Wa mukobwa arabandanya, kirasubira kirisinzirira, akanobagura ata, asubira ata. Catevye kimubwira kiti aho nakubwiriye umenga ntiwumva, ingene kumara ayo manyama. Ca kiramwakira, kimuterera mw'isaho cagendana, kica gikubita ku rutugu kirigira. Kigeze imbere cumva inzara iracishe, kica kiraca kumuhana, gishitse kiraramutsa, baraza kukiraba. Ngo baze kukiraba, kica gikubita kuri ya saho gifise ku rutugu, kibwira wa mukobwa kiti birinda ivuga, birinda ivuga, tivuga duhabwe. Wa mukobwa akaca atereza mu kajwi avuga ati sinari birindi birindi vuga, nari buyange buteye igomwe, twari twajanye na ba munyana, twari tugiye kuvomera inka, ugingo tuvomye tuvomera inka, haza ubutindi burankubira, mukobwa ukigenda ntiwumviraho. Abantu bagatangara bati kino kintu tutagihaye tucikiza turahwera. Bakaca bagihereza ivyo kirya, kikarya, gihejeje kurya kikaca kigenda, gasubira kikabandanya, kigashika kuwundi muhana, kikumva kirashonje, kikagenda kikadodora. Kugira baje kukiraba, kigaca gikubita kuri ya saho yaco, kivuga kwa kundi: "Birinda ivuga, birinda ivuga, vuga duhabwe." Wa mukobwa muri nyasaho agasubira kwa kundi: "Sinari birindi, birindi vuga, ntari buyange buteye igomwe, twari twajanye na ba munyana, twari tugiye kuvomera inka, bugingo tuvomye tuvomera inka, haza ubutindi burankubira, mukobwa ukigenda niwumviraho." Kiraba ati: "Mbega basha, bino bintu nibiki?" Bakaca bagihereza, nahone kikarya, kikarya, kikaca kigenda. Yasubira kikagenda, gishikiye ku muhana ugira gatatu, kigenda kiradodora, baraza kukiraba. Bagishika, gisubira gikubita kuri ya saho kwa kundi nyene, hanyuma kivuga kwa kundi kiti: "Birinda ivuga, birinda ivuga, vuga duhabwe." Kagakobwa kagasubira kagatereza mu kajwi kwa kundi: "Sinari birindi, birindi vuga, ntari buyange buteye igomwe, twari twajanye na ba munyana, twari tugiye kuvomera inka, bugingo tuvomye tuvomeye inka, haza ubutindi burankubira, mukobwa ukigenda niwumviraho, wumve ko yandaya ntaye kure." Wa mugore yaza kukiraba, akumva umenga iryo jwi ni iry'umwana bavukana bari barabuze, yagiye kuvoma agaherayo ntiyagaruka. Agaheza agasubira akakibwira ati: "Burya rero iyo saho yawe ivuga neza, ndagusavye usubire uyibwire indirimbire." Kandi agaca gisigo kiti: "Boho ndatomboye." Kigasubira kigakubita kuri ya saho, kivuga kwa kundi: "Birinda ivuga, birinda ivuga, vuga duhabwe." Kakakobwa gaca gasubiramo: "Sinari birindi, birindi vuga, ntari buyange buteye igomwe, twari twajanye na ba munyana, twari tugiye kuvomera inka, bugingo tuvomye tuvomeye inka, haza ubutindi burankubira, mukobwa ukigenda ntiwumviraho, wumve ko yandaya ntaye kure." Wa mugore akumva neza na neza ni wa mwana bavukana, akaca akibwira ati: "Ntanjya mfise ubu nyene, nagize ikibazo c'amazi, ndagusavye wirukange ndaguha umubindi, ugende umvomera amazi mbe ndateka, hanyuma niwashika ndakugaburire ugende uhaze, kubera undirimbiye neza n'isaho yawe." Kigaca kija nago ngo baragishimiye, kigaca gifata ya mubindi, kikiruka kuvoma. Bugingo kigiye kuvoma, wa mugore akaca afata ya saho, akaca akuramwo wa mwana, agasanga niko ni wa wundi bavukana, akaca agenda akamunyegeza ahantu, akaca yirukanga agahiga urubuye runiniya rupima ibiro bingana n'ivy'uwo mwana, akaca azana agashira muri ya saho, akaca asubira agatekera kwa kundi. Hanyuma ca gisizi imwe naco kiri kuvoma, kiradugagije, kiradugagije, gisanze yahishije, aciye akigaburira, kirarya, kirarya, kirahaga. Gihaze, gihitana ya saho yaco, kirigira, kiragenda. Kigeze ku muhana wa nyuma, kirasubira kirumva kirashonje, kica kirirukanga, kiradodora kwa kundi nyene, baraza kukiraba. Baje kukiraba, gikubita kuri ya saho kumwe vyari, kivuga kiti: "Birinda ivuga, birinda ivuga, vuga duhabwe." Kirarindira ijwi riva muri nyasaho, kirabura. Kirasubira ati: "Birinda ivuga, birinda ivuga, vuga duhabwe." Kirarindira ijwi, kirabura. Ba bantu bati: "Noneho ubugesera buraduteye." Baca barondera amacumu n'imihoro, bakacirukako ngo bacice, kikiruka kikabasiga. Kigeze imbere, kica kibwira yasaho, cibaza ngo kiriko kibwira wa mukobwa: "Inzara iranyishe, wase kuvuga kugira ngo nironkere ivyo nari maze umwanya ndonka." Reka mu mwanya turahigura, ngiye kukubaga nongere ndakurya. Aca kigenda, gishitse ahantu mu mwonga kigatora imbugita, kigafata ibuye kigakarisha ko ya mbugita kugira ngo kibage wa mukobwa, kimubwira kiti: "Ishavu wanteye turihurira." Hanyuma gihejeje gukarisha ya mbugita, gifata ya saho kirugurura, giterera hasi, cibaza ngo giterere wa mukobwa. Heza kibona havuyeyo urubuye amahero, tangura kwibaza ati: Ibintu vyagenze gute?" N'ishavu n'akantu n'inzara mu nda, kiravuga kiti: "Ubwanje buraheze, iyi nzara simbona ahantu ndi buyikirire." Kaca cinamura, kikiduza hejuru, kikikubita kuri nyabuye, kaca gisandaba. Sije nohahera, muti hohera nde? Nuno munsi ikibazo turakibasigiye, ikibazo ni mwebwe mutubwire uwo hahera. Hanyuma tubashimire kandi kuba mukurikiranye kino kiganiro, naho ubutaha. Murakoze. Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire.